Haukiba Marski Kunda Lingsify Lanbati di Block the Lebi Mandegim Kobi Class 2 Tamlibi Apopi Ningsikop Hairiba Nupi Macha Asi Yamna Tamthiba Moongda Hatlaga Hatlamle Hairi Todo Asi Chatliba Tha Sige Marski Kungi Numidang Pung Tarumakai Aduaidagi Tiba Kangana Layer Kivani Adobo Numidangi Pung Taramathi Makai Rom Tarakwa Aduaida Asiba Hagjang Oina Pangbangam Kibani Hairi Pawasina Hai Mahakpo Tamthina Hatlaga Lamba Oibiyai Maramdi Angang Asigi Ngaksamda Asopagida from Kaya Layam Ki Amadi Asiba Hagjangi Manakta Jaitok Lava E Uba Funky Suhairi Thong Asibo Jomi Mothers Association ZMN Yaningdaba Fongdora Pagaloinana Mari Lainaba Law Enforcement Agency na Thogdog Asigi Langla Langdin Tidok Piduna Mihat Paputok Piu Haina ZMN Apel Toro Pagaloinana Tokliba Laibak Tiba Thogdog Asibu Akan Bamoongda Yaningdaba Fongdorakle